Pawlpi kibang lo, lawm kingaite in kiten ding a sawm uh ciangin a pasal in a numei lam zui ding maw, ahih kei leh a numei in a pasal lam zui ding maw, koi pen Lai Siangtho tawh kituak zaw hiam? Kuakua lam kizui ta leh ngah lel maw cih khat nong dawnsak thei diam? Kuakua lam kizui ta leh a pasal a zi lam zui ding maw, zi in a pasal lam zui ding maw, khat peuhpeuh kingah lel hiam? Kua in kua pawlpi, ahih kei leh kua in kua zui zaw ding hiam cihna hi a, dotna hoih mahmah khat ahi hi. Hih pawl kibang lo mi nih kitenna hangin, pawlpi kibang lo suak maw, ahih kei leh kibangin a kibat dan man khol lo maw cih a tawmtawm om a, innkuan sungah nupa kikalah buaina om thei in, tua khit ciangin amaute gel banah a dang a pawlpi tuamtuamte nangawn buaina tuamtuam om thei ahih manin ah hih thu limtakin ah i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Hih tengah lawm kingai nih a kitente ci-in ah, a lawm kingai bek hi kei hen la, en tawm khat behlap in ah mi nih ci mai ni, pawlkhat a kigawm zong om ding ahi te maw. Mi nih a kiten uh ciangin pawl kibang lo kua a zui zaw ding hiam? Lai Siangtho in bang ci hilh hiam cih tua en le hang, tua le a piangthak taktak i hih leh zui zo tek ding hiam? I sim theih ding Lai Siangtho mun thum mun li om a, tua lakah a diakin ah Efesa a lian 5 a neu 22 pan 24 hong sim nuam ing. Efesa a lian 5 a neu 22 pan 24. Zite aw, tun amau kigawm maw, ahih kei leh kingai maw, a kiteng ding hi ta, a zi ding hi ta maw, zi ding hi ta, a numei pen. Tua hi ciah zite aw, Topa thu na man mah bangun ci. Zite aw, piangthak na hi uh leh, Topa thu a man sawm takpi na hi uh leh, Topa thu man, piangthak Topa thu man sawm lo cih bel om het kei in, Topa thu a mang lo pa, a mang lo nu bel piangthak lo cihna hi pah in cin. Tua hi in zite aw, Topa thu na man mah bangun na pasal uh thu na mang un ci. Tua hi leh a pasal in ah, gentehna a pasal in ah, nang pawlpi zui ni hong cih leh thu man ding mai ding, mate, a zi bel nuam mahmah ve maw. Tua nitak bel meh lim kha ding ve. In a zenzen in a pasal in kei pawlpi mah pai ni hong cih leh pai pah ding hi ding hi. Topa thu na man mah bangun na pasalte uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Khazih in pawlpi lutang hi a, ci. Hih tah lutang hi nang gen in ah headship, leadership maw. Lutang hi in ah makaipi hi in tua nupate, tua innkuan a makaih ding pasal ahih manin ah pasal i cihcih a zuih ding ahi hi. Tua hi in gentehna bang amau pawlpi khat tuak nei in ah, a pasal in kei pawlpi a pai ni a cih leh pai ding hi pah, nang pawlpi a pai zaw ni hong cih leh zong pai ding hi lel a, ahih kei leh in i pawlpi tuak nusia mai ni in ah, a dang khat a pai ni a cih leh zong zuih ding hi pah ding hi cih tengah kiphawksak nuam hi a. Bang hang hiam cih leh Khazih in pawlpi lutang hi a, pumpi a honpa ahih mah bangin pasal zong a zi lutang ahi hi ci. Pasal a zi lutang hi, a zi makai hi. Tua lutang i cihcihna, tua lutang i paipaina pen a zi in a zuih ding hi cih kiphawksak nuam hang. Tua ahih ciangin pawlpi in Khazih thu a man mah bangin zite in zong thu khempeuh ah a pasalte uh thu a man ding uh ahi hi ci. Thu khempeuh ah ci maw. Amau deihte tawh a kituahna munah mang dingin amau ngaihsut dan tawh a kituah lohnate ah mang lo ding ci lo hi. Thu khempeuh ah ci maw. Tua pen ciapteh huai mahmah dingin ka um hi. Zite aw, no ngaihsutna tawh a kituak zong, a kituak kei zong thu khempeuh ah na pasalte uh thu mang un, na pasalte hong makaihna ah zui un cihna ahi hi. A pasalte uh zong, Khazih in pawlpi a dingin lutang ahih mah bangin a zi a dingin lutang takpi ahih leh, a pasalte uh piangthak a Khazih a zahtak ahih nak leh a zi uh pen cikmah hunin mawhna bawl dingin makaih ngei lo ding uh a, a hoih lamah Pasian minthan nadingah makaih ding uh ahih manin zite in na khempeuh ah a pasal thu mangin ah a zuih ding ahi hi. Tua ahih teh gentehna in a zi pawlpi a tuam hi in, a pasal pawlpi a tuam hi in, a zi in ama pawlpi man pen sa, a pasal in bel phamawh a sa khol lo, ei hang pasal ahih ciang kipasalsak maimai ci ni, kei pawlpi mah ci ni a cih leh zong zuih ding ahi hi. A zenzen in ah na pasal i pawlpi na zuih ngap kei leh tenpih dah leh teh hi pah ding hi. Na tenpih a na pasal ahih nak leh ama thu na zuih ding, ama hong makaihna na zuih ding hi ci-in ah tua nakpi takin kiphawksak nuam hi hang. Kolose lian 3 a neu 18na zong tua dan khat mah hong gen a, tua mah bangin Peter masa lian 3 a neu 1na zong gen hi. Peter masa bang a pen a pasal bang piangthak lo hi tua lai bang gen dan maw. Tua hi in zi in ah na pasal thuneihna ah ki-ap in ah na pasal thu mang lecin tua na thumanna en in ah na pasal zong hong piangthak kha ding hi ci lai maw. Tua hi ciangah pawl laih ding cih bang maimai nangawn ahi lo, thu um lo pasal khat nangawn i thu mang lecin amah hong kikhel kha thei ding hi ci. Gentehna thu um lo pasal pen in ah milim bia a, milim hong biakpih sawm le bel tua bel Pasian deih loh mawhna ahih man zuih theih ding hi kencin. Ahi zongin ah tua thu um lo pa i thudangte ah, ahih kei leh amah hong makaihnate ah Pasian hong sawlna tawh a kilehbulh lo ahih liai nak leh amah hong makaihna mangin ama thuneihna nuai-ah ki-ap lecin tua hangin ah zong amah hong piangthak kha ding hi cihna ahi hi. Efesa lian 5 neu 33na ah bang ci suk lai hiam cih leh, ahi zongin note khempeuh in amah le amah a ki-it bangin a zi it henla, a zi in zong a pasal zahtak hen ci. A thu a manna tawh zahtakna lak hen. Zahtak ahih manin a thu mang hen ci ahi hi. Tua hi in ah pawlkhatte a pasal pen ama pawlpi lam khawng kai ziau in ah a pasal in thu mang ahih ciang pakta mahmah in mi kiang gengen cih khawng zong om thei hi. Pawlkhatte bel a pasal in ah, dena i gen mahmah kipasalsak pongin bangmah thei zong hi khol lo, ahi a ama kiang a kai ngiat zong om a. Tua ciang pawlkhatte leuleu a zi i pawlpi zong nuamsa zaw pian, thupi zong sa zaw pianin a zi a zui ziau zong om hi. Bangbang hileh dena i gen mah bangin a zi pawlpi a lut ahi zongin, ama pawlpi a lut ahi zongin, pawl dangah a pai ahi zongin, a zi in a pasal i makaihna a zuih ding mawhna ahi kei liai nak leh a pasal i makaihna a zuih ding ahi hi. A zuih ngap kei leh tenpih kei zaw hen, Pasian deihna hi zaw ding hi. A tenpih khit nak leh a zuih ding pen Pasian deihna hi. A tawpna hih tawh kisai tawm khat thugentehna khat gen nuam ing. Thugentehna ci a taktak hi na. Billy Graham le a lawmnu Ruth a kingaih lai un ah kiteng ding khawng gen ta uh hi. A gen uh hun uh teh, a kingai in a kiten ding khawng a kikup uh teh, Ruth in ah bang ci hiam cih leh, amah pen a pa Sen gam a missionary hi in, amah zong US a college kah ding, tua khit teh Sen gam pai kik ding in ah mission nasep mah sem ding ci a ngaihsutsa ahih manin ah, Billy Graham tawh a kiten leh zong a lawmpa tawh Sen gam ah mission pai ding cih dan a aman a sehsa ahi hi. Billy Graham kiangah mission nong pai kei ding a leh kei zong tenpih dah in cih zah dong a ngat tak a a na gen ahi hi. Tua hi in Billy Graham in ah zong koici ding cih lian thei lo. Ahih ciang a la ngai, a hiang a zuih ding zong lah hi sa lian lo, ahi tam bang hi tam thei lo. Thu ngen to lai ni ci-in ah thu ngen uh hi. Tua leh ni khat Billy Graham hong pai in ah, Pasian deihna thei ta ing, thu ka nget leh Pasian deihna tel mahmah ing ci. A lawmnu in a laisai ing, zui zo ta ding ahi ve maw ci a, nuam pian a, bang hia, bang hia ci a a ngaih leh Billy Graham in ah, kiteng lehang nang kei pen nang deihna hong kai ding hi lo, nang kei hong zui ding, ka thu hong mang ding hi teh ci a gen giap hi. Tua leh a khat in zong ngaihsun phapha in ah, hi sa zaw Lai Siangtho ah tua ci mawk ahih ciang a a zui ahi hi. In a hoih za taktak ahi hi. Tua lai in ah, Sen gam ah missionary in na kuan kha hi leh, Pasian zong ahi ciang khat zong bel zang kha na vem. Mi tampi tak in zong phattuampih vem. Ahi zongin Billy Graham in ah evangelist nasep sem a, a zi in nakpi tak mah mun pan a a panpihna hangin ah mi 100,000 tampi takte i gupkhiatna ngahna hong piang in hell gam population nakpi takin kiam hi ci-in ah mu thei hi hang. Tua hi in zite aw, na khempeuh ah na pasal thu mang un. Na pasal thuneihna nuai-ah ki-ap un, a mang cihcih mang un ci-in ah hih teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n tan ciat ding hong hisak ta hen.